Unay-daytan kaka? Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. Unay-daytan kaka? Naimbag nga orasyo amin papagayam. Sakbay na, shoutout kada pagayam Leonard Guillermo and family. Ken kada kay amin dita Bayumbong Nueva Vizcaya. Anaayat tamang tartarabay iti drama nga unay-daytan kaka. Shoutout pa'y kani Imelda Velasquez and family from Riyadh, Saudi Arabia. Ken kada kay amin nga OFW a dumdumngeg dita Saudi. Ken aminan apagpagilyan. Ket ita, adto iti pakasaritaan ana pauluan. Di na ammo ti agawid. Dito'y drama tayo. Unay-daytan kaka. Tatang, adda di talibuhit. Sumungad. Apay nga raw na akas tao na iti taraymaw nga umay di tao'y. Kasla diyo am-am mo day ta tao. Ay kit am-amok amok ti kinarakaran na. Maglagayam. Narigat amasang nga ili day ta. Taagindugan. Di na ammo ti agawid. Babad a tao. Nang runa pa'y no daarak amay pasango ag citizenan. Awan ba? Awan iti bokabularyo na ti agawid. Di na amaw ti agawid. Irikap ta nga rodin ti ridaw tata ang tagdaditan. Unay-daytan kaka. Umayak man na po! Itayak pa nga gayayab. Awan mo't mangikaskasaw. Awan na siguro. Narunot pa ikid din, tibukot, tiramay ko, iti katutok-tok itay. Isa po kaulangan, ti pampamayak. Namkaskas day, amarunotan, ti karabakubkaw. Katawan latamot, ti mangikaskasaw. Kaawatan, awan tao, di ti abalay. Kawakman pa'y maminsan ni Francis. Francis! Wala ta. Unay-daytan kaka. Ay, si kamat ni masabat ko na dolar. Apay, naggapuang buyet. Iji balayaw na. Gumawan mo tao. Nay, napanandangay. Tsaka mo Oray ni Francis katawamad. Napansiguro nagtrabaho ni Frances. Saan na kahit tagis-istambay na dyan ang anak ko? Kasta ka rin na. Wan, sige talabsan ka pa itanay. Ado, ti matrabaho. Mabalinti sumurot ka na kaya? Anya tumay mo aramidon nga ije balay. Umayak lagpasyar mo ta. Ay, jak kayat amakin inaram ti anak ko ni Cynthia. Saan mo't nga aram ti gagaraak na? Anya nga rod ngay. Agpasyar lang Unay-daytan kaka. Apay na dya tao kay uyog mo asimang pipe. Nasalaw ko di tadalan. Kat simurot mo ten kanyak. Kat no ilam-lamangan may. Nabayagan nagtok-tok-tok nagpokpok ka ngam di miin kaskasaw. Itain kuyog mo kitay. Kinunakmat ajak in kuyog. Simurot latan. Apay na itatao. Tano sumangbay nga minitimay sa pagtangan. Di na amaw ti agawid. Agindugan. Unay-daytan kaka. Ay, sapay si Mang Putputan ni Francis nga anak ta. Ay, awanan Inuman daytan. Sapay di na amaw ti agawid ay taabuyad. Pagawidok taon. Madimot nga raw takababain no kasta ti aramidam. Dakas ti pakasarsarita amon ano pagawidam. Amo damot, adi na amo ti pumanawon no agawid no mapaniti may sa pagtaangan. Ay, unay-daytan kaka. Di ka madanagan, tadaimot ka. Naglaing kan, intugutan pa'y gayam. Wana, tapno adadagos rog yan. Unay-daytan kaka,
Ang amon no may busta si kantomat ti gumatang. Anya? Muna. Kasta talaga. Gimbantay. Unay na itang kaka. No bagim ti arak. Bagik mo ti pulutan. Isasaanan anas ka na gumatangak no may bustin tugot mo nga arak, buyeg. Unay na itang kaka. Maria. Nas ka na gumatang ka no may boss. Tapno naragrag sangot lang. Saan ta mabiteng? Unay na itang kaka. Sintiagay. Tingtaman pa'y gumatang iti arak. Anya? Nibuyitan ati baon ng manong. Nabartikan. Kapay nga rod ngagpagatang kapay laeng ngay. Kaya't napay ngamin ti uminom. Nabartik lang arodon pa inumumpay. Unay daytan kaka. Isa pa magpainanang tapno maturugan. Saan tumat lang nga agawin. Tadi na nga rod ammo ti pumanaw no kasta nga umay agpaspas siya. Dayta nga rod tinagalas nga ramid na. Tunggal mapan iti balay ti may sa abumalay. Ijay nan, di nan amot agawid. Kam ama. Una daytan kaka. Imbis nga do pa iti maaramidam. Awanen ta adda dayta apakadisturban ka dagiti trabaho. Uray kumaa, no adda iyag na pagsayatan. Para bagbagi na mo ilatiyag na. Kasi ti arak. Unay dayta? Isu nga ro na painumag apainuman tapno maturugan. Kat maaramid kumatan ti kayat kong aramidan. Payman ta pagawidok man laengan, just kay. Ay, agbilibakan ka na lang no mapaawid mo. Unay daytan kaka. Apay buyet, awan ti pamilya nga awidam. Sa sawam mo na pangalakangay mo ti pamilya. Imposible ang awan pamilya mat. Awang masawak. Kat, apay saan mo aka pamilya dananang kentatang mau? Ha? Biyag dala ti biyag dala ka dyan. Nay, apay akas tangay ti saom kadagiti naganakken ka. Sila mang dildilaw kanyak tamura. Anya aya ti dildilawundaken ka. Ti panagin inom ko Diyak mo daw-dawatan tilo magkanakwada. Ay nabarok, di mo maawatan ida. Agawid kaki din ta nabartekan. Ang mga nusap sa pulundakan. Kaya pagawin na din nakat. Sana ko na mabartak. Kado agdiwar-diwar kan. Agtiritir pa yung tadilam. Hindi ta. Arak kumapaya. Ay awanan. Agawid kan. Teng ka maturog. Dito ako na maturog. Ay madia. Nabartek ka. Dito'y kaki din na maturog. Agawid kaki din. Tabaliwam ton umay. Uminumak pa yan sa kagawid. Naguray ka nga raw tayalaan kay ti danong mainumam. Arak, ti kunak nga inumak na. Sana na raw. Unanitan ka. Ay awanan Sana na makainom ni Frances tadda trabaho na itong bigat. Iso nga ituloy mo ti uminom iti balayaw. Ay unay daytan ka. Saan no napaawid bakit? Ganun natangkan mo ti ulo na. Iso arumbang lang nga ilumungan nintun maminsan. Sana rumbang nga sa nga ilyan. Ta di na mo't agawid. Dahita ti pangliklikan ti tao kan ko saan mo ta makadlaw? Just kikit day. Napuskol aropa. Nasa umaon. Isarak lang ang tiri daw. Ta nakaidamot lang yung papag. Bayam, lamukun dita, no di pa ilagawid. Ayunay daytan ka. Imbag ano lamok lang. Lamok, kadangilawon at dadita nakadwana, uday daytan. Awan na tao. Di na panunutan ti pan nakaisturbo ti sabali at tao. Nadadaal ti panunot na, ni ti kaiinom iti arak, jas kay. Ayunay daytan ka. Ay, sa wakas. Pimanaw mutlaang. Agawid nga tanda di a tao? Patsiyag nga agawid. Mapanpay agbirok iti kainuman na apada na nga artag. Diyas ke akita ti panagbiag daytan. Awan turungan na. Isu nga ro daliklikan ti tao. Tadi na mo ti agawid no may sarong iti pagdaangan ti akin pagdaangan. Talaga Ilumangan ti tao.
Inlem-lemengan minto pa kinitatang. Nasalaw na lang amin ni nanang iso asimurot. Kat sika tinapasubukin kwa na manong. Kun nga raw. Oray ko maano, mapanunot na ti agawid na amuna nga awanan ti mainom. Mas daawak iti day tatao. Awan samot tirik na nga agbain. Awan nga ta. Di na mapanunot ang makaisturbo. Nang runa pa'y nubisi amin a tao. Kun nga raw. Sa bagay, awan mo nunot na ni Buyet. Ha? Oray gaytang kaka. Buyet, anya tararamidom dito parangan danina kung bunay. Orayok nga rin data, pinanawan dakmay. Unay daytan kaka, busy da. Apay sika, awan ti pakakumiko mamaya. Awan na tao ang magtrabaho. Kaingag biro ka ngamin. Tanarigat yung tibiyag. Kalpasan na, agis istambay ka pailaan. Kasano lang na yung matilamutan. Unay matalamutan. Kanan ko na muta. Isumod la dayta. Agsyat naman gida. Anya? Urayan ka na nena ka ng bunay. Hindi na nagawid na giyay. Isungawan ti mauray mo. Kasano nga mam? Apay Buyet, di mo madlaw nga amin napapanam katlikliklikan da ka. Anya? Kawun, makaisturbo ka mga min. Uray kumaano ang mong tagawid. Tiriga na kat ag-citizen ka mutan iti balaya papanam. Kasano mo day tangay? May isturbo da mo ta. Isualiklikan da kan. Sumod lagayam at sila ipampambarandakan niya. Sana yakas tamot lang ti inaramid da Wilson kun John. Liniklikan da kamot. Uray da Cardo kun George. Ngam di ka lat tamakarik na. Intun kon pagsasawan da kan. Maganganab mo. Anya? Grabe ka mo. Numauma ti tao. Talaga pabay nanda ka. Iso di mon urayan na makasamak dayta. Unay daytan kaka. Ni Tino daw ya. Pukawakman. Tinaw! Ha? Naglukaw. Tinalyaw na. Sa impatarantang ng tinagna. Unay daytan kaka. Kasla damot la lumisin nga niya. Kasla akmad la agtiwal nga asaw ngay tartarayan da. Anyat masul ko kada kita tattao. Ta magsilisimot ng kanya. Katawan mo't sakit ko ang makakar. Unay daytang kaka. Bagkapaingungaw. Kayat nakakasangaw. Nakitidad do maagagayam ko kat itarayan dakmutan na makita dak. Pas kada ilang mangandak kat sa anak mo't nga agkagat iti tao. Unay daytang. Imbag ka pa'y ngagpaisungaw. Nga ibang mga anak na nga o. Inay na mga milmil nga han. Di ka lang maangaw mo tan dyan ah. Nga ang angaw nang inaambanang. Madapig ang tupang. Kaya, dapigan na. Naguyong kamutan dyan ah. Awak may aminam no ni makimarada. Amo nangalunan bihi amin at naong lumong. Amay kanano kamo agbibiyag. O, na matabi si amin na nataaw di tinubaw. Nanangamot. Awanan ni manghango keng ka. Amay, di nga mani na. Sa bagay, gusto ka dyan ah. Nadlaw ko matkit tinayta. Ngayam, nung imili may laang. Awan Ay, nangag ko, ti panagsarsari tayo, dyan Buyet. Isaw ngay masidagat. Gusto mo nga main, ti ko na ni Jana, Buyet. Liklikan da kan dagiti gagayem kun amom, tama isturbo da. Okay lang, kumaang nga main, no amom mo ti agawid. Tiriga na keng kabarok, kat agindag kamutan, iti pagtaangan ti tao apapanam. Tagidaksen da gayam, nagpautak iti balay da. Ay, saan da mo tatagidaksen, ang maisturbo da nga rod. Kasano da mga ngagtrabaho? Wano mga rami dito napatag, abanag,
no adda kamot apasalsalay. Nana? Kano kaya dati aginana, di da maaramid day ta at adda ka mo, gaisturbaw. Anya? Prinangkakan tapno nalawagkan ka ti amin. Amok day ta nana, tanadlaw ko may. Sana rumbang nga masair ka barok tanakita mo't. Sanla amay maysa, 105, tinangliklikan ka. Aduda, iso asika ti ayan ti bidot. Maaklon mo ka day. Ay, wait nana. Awan ti saan makumikom ita apanawan. Iso di ka kumamay nayon apaka-stressan ti tao. Naydaytan ka. Sapay kumabarok tadi mo sintiran dagiti naibagak, pagsaya atam da jay. Gusto kayo nana. Gusto kayo ko ni Jana. Ma'am Amiris kumutan. Nasaya at launay. Sapay maawatam dagiti gagayim mo alumiklikken ka. Oo nana, mawata kita. Katjakton mapan ka nagiti babalay da. Mapan ka latamot Mapan ka agpasyar. Gamsaan ka nga agindag ijay iti makatawan. Wala na dahil makatawan nana. Kas jay laeng mo't di panang diskribir ko iti kapaot mo. Numapan ka iti kabalbalayan. Husto mo't ang aming jay may nga oras apan nakilangan mo. Tapno di da maumakin ka. Di mo mo't amaw. No kaya damot agin na wano da napatag nga aramiden da. Wala na, mawata ka. Ala, agyaman na nga rod barok no kasta. Sige, mga barwanan kan, nasapa pa ay. Unay daytan ka. Husto ti kuna da Nana Dolor ken Jana Boyet. Mayat, isag paminsana panang pasyar mo, karagiti gagayim mo. Ngam di ka unay agpaot ijay, mabainda mo itamang papanaw ken ka, no adda napatiga ramiden da, wano kayat dati aginana. Ket nagsaya at unay, tanaawatam, ken naamiris mo tibidot mo. Ditan papagayam, tinaggibusan ti pakasaritaan anapauluan. Di naam mo ti agawid. Dito'y drama tayo. Unay daytan ka. Agyaman kami itinkay panang tarabay.